Me li xweşî xwe nehatî me hêra kêşê min ewa ya çareserekim lê bikin. Ez bi xwe nexweşim bê mal û halim ka bira li ber pe bê kirê xanî em nî derkirdiye yek eybî dîke min nîne. Çi mal û mindal birê mala mal û mindalê min tîne birsîne hefazedekim nîtim diro eyb e. A min e nexweş im xanî kokikim lo dabîn dikin yek yarmetiyê min bide tiştekim min nêtê lo xwe textora kirê xaniyekî bidim heke xanî jî lo min dabîn nekin baba win kirê salekim lo bidin ê bangekim lo bidin. Em min ew hinda ricayê li hemû birayê bisilmana dikim, li hikûmetê dikim, li biraderan dikim, li bisilmanan dikim hawara min we bên min li vê tengavê xelas kin. Hurme me zeîfe me ser cadê me. Îste li anê cêgek nîne ez li xwe tê de pal dim, cêgek nîne ez dest nimêjê li xwe bişom. Ser lêwa cadê me hezar çak û xeraba ye kurê min. Em min ricayê li birayê bisilmana dikim katirîn zû bigihine min. Gotî daya we du manga kirê nedaya bi roderê. Gotî heta nekî îsta tu jinekî xerab nînî. Pêla bi ser çavê me, tu xwîşka me yî, tu daka me yî. Xerabî me lê nedîtiye kî jin bi serdan dihatine kin min car di bû di şewa deman. Gotiye me xerabî li tu nedîtiye. 30 salî dî kel hêrê tu qonderê tu ser çavê xwe kin. Bes dayika me me li xwe man bi kirê dedin. Mêhtacin madem kirê pê nadirê. Bi roderê. Min xwaya dak û bavim nemayne, bira û birajinê min jî çûyne xaric, yek kesê min î pêş min nemaya li hêra. Kesê min xwaya. Bimînin jî sê kîjin, du kîjin min li hêra na, yeke dûra li Duhokê ya. Du î li ve minteqa Hewlêrê, li dewrûberê Hewlêrê ne birê me. Tu yek li Girêsênê yek jî wa li deştê Hewlêrê ya. Yek nayê nawekê nadine min. Bi xwayê demê dî giriyam gotim wa li ber wê rojê yek nehatiye va kirin. Dê bila hat van. Seyarê xwe ne û bila ser.